Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 636. Aji laga povitro kitab puribole tu Dimag Khuta Khan laga kitab, chapters 6 through 10. Dimag Khuta Khan chapter 6. Aru bi husiar kuria khan. Ami laga chokora, apuni jima luise koile, apuni laga sathi nimite, apuni marise koile, apuni laga hat ekta najinia manu logote, apuni ase phan te apuni laga muk laga utu khuta khan pora, apuni ke luise apuni laga muk laga utu khuta khan pora. Kuribi itu itia ami laga chokora, aru ulabi nijike, jitia apuni ahibo apuni laga sathi laga utu hat te, chabi, niji kuribi nijike, aru samjabi apuni laga sathi ke. Nadibi tupuni apuni laga suku khan te, aram bi nadibi apuni laga suku chuli khan ke. Ulabi nijike ekta hurin nisina utu sikari laga utu hat pora, aro ekta chiria nisina utu sikari laga utu hat pora. Jabi utu chimti logote apuni alsi manu, bhabona kuribi tai laga rasta khan aro hobi dimag thakia. Jun laga nai lui jabole, dikhabole, nohoile nita di thake tai laga mongso gorom homoi te, aro juma kure tai laga kha lua utu dhan katia homoi te. Kiman deri apuni khumabo? O alsi manu, ketia apuni uthibo apuni laga tupuni pora? Enika hoile bi ekta olop tupuni, ekta olop aram kuria, ekta olop utu hat khan tera kuria khumabole nimite. Enika apuni laga dukhia ahibo, jinika ekjon jun birai thake, aru apuni laga mangya ekta hatiyar dhuria manu nisina. Ekta budmas manu, ekta bia manu birai thake, ekta khechra muk logote. Tai suku mare tai laga suku khan pora, tai khuta koi tai laga theng khan pora, tai hikai tai laga anguli khan pora. Khechra ase tai laga mon bhitor te, tai banai thake budmas sob homoi te. Tai philai thake jhagara. Etu nimite tai laga diktar ahibo achanak. Achanak tai bhangibo nathaki kene bhal hoa. Etu choita saman khan utu malik khin lage. Hoi, sat ase, ekta khin tai osor te. Ekta phutani pora sabole, ekta misa jiva aro hat khan juntu philai galti nokuria khun. Ekta mon juntu banai thake bia bhabona khan, theng khan jun chulti ase budmas nimite pulabole. Ekta misa dikhia manu jun koi thake misa khan aro tai jun philai jhagara bhai kokai khan majo te. Rendi baji pora husiar. Ami laga chokora, rakhibi apuni laga baba laga utu koi dia khan, aro nacharibi apuni laga ama laga utu niyom. Bandibi etu khan sob homoi te apuni laga mon upor te, aro bandibi etu khan gol kuri kene apuni laga gula te. Jitia apuni jabo, etu lui jabo apuni ke. Jitia apuni khumabo, etu rakhibo apuni ke. Aro jitia apuni uthibo, etu khuta kobo apuni logote. Kile koile, utu koi dia khan ase ekta bati, aro utu niyom ase ujala. Aro samjhai dia ke thik kuri dia khan ase jibon laga utu rasta. Rakhibole apuni ke utu bia maiki pora, ekta najania maiki laga utu jiva laga utu misa bhal khuta pora. Lalchi nohobi tai laga sundur piche apuni laga mon bhitor te. Lobole bi nadibi tai pora apuni ke tai laga suku chuli khan pora. Kele koile ekta rendi maiki ke ekta manu ek tokra roti pora anibole pare, aro utu rendi baji sika kuribo utu dami jibon. Paribo ekta manu lobole jui tai laga chati te aro tai laga kapur khan najule bi. Paribo ekjon jabole gorom koila khan opor te aro tai laga theng khan najule bi. Enika tai jun jabo tai laga ghor osor manu laga maiki logote, jun bi chubo tai ke nohobo galti nokuria. Manu khan nagore bishi khin ek ekta chor ke tai jo kurise koile phorta kuribole tai laga atma jitia tai bhuk lage. Hoile bi tai ke thurise koile tai terabo sat bar, tai dibo tai laga ghor laga sob saman. Hoile bi jon kore rendi baji ekta maiki logote nai bujibole paria, tai jon kore etu khotom kuri di tai laga nijor atma ekta jokhom aro sorom tai pabo, aro tai ke khen lagia namusibo ketia bi. Kile koile suku jilia ase ekta mota laga khong. Etu nimite tai nacharibo potla laga utu din te. Tai nokoribo hisab ekku bi saman kuribole bi nohoi, tai aram phorta hoi kene apuni dile bi bishi inam khan. Dimag khuta khan chapter 7. Ami laga chokora rakhibi ami laga kotha khan, aro rakhi thakibi ami laga koi dia khan apuni logote. Rakhibi ami laga koi dia khan aro jinda thakibi. Aro ami laga niyom apuni laga suku laga utu kuti nisina. Bandibi etu khan apuni laga anguli khan opor te, likhibi etu khan apuni laga mon laga utu table opor te. Kobi dimag ke apuni ase ami laga bhuini, aro matibi bujia ke apuni laga maiki laga ghor manu. Titia utu khan rakhibo apuni ke utu nachinia maiki pura, utu nachinia pura, jun misa mitha koi tai laga kotha khan pura. Utu rendi maiki. Kile koile ami laga ghor laga utu khirki te ami saise, khuli kene ami laga khirki. Aro dikhise utu ekdum sita majo te ami bhabana kurise, utu jawan khan majo te ekta dimag nathakia jawan manu ke par kuri ase utu rasta tai osor para kinar te. Aro tai jaise tai laga ghor laga utu rasta te. Rati hobole homoi te sam phine kala aro andhar rati te. Aro sabi tate log kurise tai rendi laga kapur lagai kene ekta maiki aro chalak laga mon. Tai ase jor aro mon tan, tai laga theng khan nathake tai laga ghor te. Etia ase tai bahar te, etia utu rasta khan te aro rukhi thake sob kinar te. Ena pura tai thurise taike aro chumaise taike aro ekta sorom lagia muk pura koise taike, "Ami logote shanti nimite puja te dia saman khan ase. Aji din te ami teraise ami laga kosom khan. Etu nimite ahise ami ulai kene log kuribole apuni ke, mon di kene bisarise apuni laga muk, aro ami paise apuni ke. Ami bijaise ami laga bisna, mosto bisna chador pura kam khan laga noksa khan logote, Egypt laga bhal line khan logote. Ami lagaise bhal gun ami laga bisna te, myrrh, aloe aro elachi pura. Ahibi ami khan lobo, ami khan laga morom laga porta bhitor to. Ami khan aram dibo ami khan ke morom khan pura." Kile koile utu bhal manu nai ghor te, tai jaise ekta lamba birabole. Tai luise puisa laga ekta jhola tai logote, aro ahibo utu kui dia din te. Tai laga bishi sapha khuta pura tai kurise taike manibole. Tai laga hut khan laga utu misa mitha khuta pura tai jubor josti kurise taike. Tai jaise sita tai piche ekta katibole thakia guru nisina, nohoile ekta okora nisina janwar khan laga utu sajai de. Jimon tok ekta der nalagibo tai laga kulija ke par kuri kene ekta chiria nisina jun jaldi jai utu phan de, aro nabuje itu ase tai laga jibon nimite. Hunibi ami ke itya itu nimite, o apuni khan bacha khan, aro ahibi ami laga muk laga utu khuta khan de. Nadibi apuni khan laga mon chutu hobole tai laga rasta khan de, najabi ulta hoi kene tai laga rasta khan bitor de. Kile koile tai philaise bishi ke niche jokhom kuri kene. Hoi, bishi takot thakia manu khan morise tai pura. Tai laga ghor ase norok laga utu rasta de jai ase niche moria laga utu kamra khan de. Dimag khuta khan chapter 8. Dimag laga nam ucha kuri kene. Kuria nohoi, dimag hala. Aro bujia rakhise ulai kene tai laga awaz. Tai khara hoise ucha jaga khan opor te, utu rasta khan laga jaga khan kinar te. Tai hala kuri ase utu dorja khan te, town laga utu khusia te, dorja khan bitor te khusia phene. Apuni khan ke, oh manu khan, ami mati ase, ami laga awaz ase, ama manu laga utu chokora khan phene. Oh apuni sita khan, bujibi dimag, aro apuni okora khan, hobi apuni khan ekta bujia mon laga. Hunibi, kile koile ami kobo bishi bhal saman khan, aro ami laga hut khan laga utu khulia hobo thik saman khan. Kile koile ami laga muk kobo hosa aro bia kuria khan ase, ekta khin lage ami laga hut khan te. Ami laga muk laga sob kotha khan ase hosa te thaki kene, tate nai eku bi khichira nohoile bia etu khan bitor te. Etu khan ase sita tai nimite jun bujibole pare aro thik tai khan nimite jun pai dimag. Lobi ami laga samjhai dia aro chandi nahoi aro dimag bisari lua sona pora. Kile koile dimag ase ruby pathor khan pora bi bishi bhal. Aro etu sob saman khan juntu mon pora lagia ase, naparibo milabole etu logote. Ami dimag thake husiar logote aro bisari kene ulai dimag laga chalak banai dia khan. Utu malik laga utu bhui hoise khin kuribole bia phutani. Aro phutani kuria aro bia rasta aro khechira muk kure ami khin. Samjhai dia ase ami laga aro bhal dimag ami ase bujai dia. Ami logote ase takat. Ami pora raja khan cholai aro neta khan niyom kure bhal faisla. Ami pora neta khan cholai aro raja laga ghor manu khan, etu prithibi laga utu sob ukil khan bi. Ami bhal lage tai khan ke jun bhal lage ami ke, aro utu khan jun bisari ami ke julti pabo ami ke. Dhun khan aro sonman ase ami logote, hoi, tiri thakia dhun khan aro hosa te thakia khan. Ami laga kuti ase sona pora bi bishi bhal. Hoi, sob pora bhal sona pora bi, aro ami laga sorkari dhun bisari lua chandi pora bi. Ami lui jai hosa te thakia khan laga utu rasta te, faisla laga utu rasta khan maju te. Titia ami kuribo utu khan ke jun bhal lage ami ke pabole saman, aro kuribo bhorta tai khan laga dhun rakhia jaga khan. Utu malik paisile ami ke tai laga rasta laga utu suru te, tai laga poila laga kam khan la age. Ami rakhise hudai pora, utu suru pora, nohoile jetia pora etu prithibi asile. Jetia tate thakia nai, nichi khan ami ke anise ulai kene. Jetia tate thakia nai, ekta bi dhara khan pani pora. Utu bahar khan thakibole age, utu chutu bahar khan hobole age, ami ke anise ulai kene. Jetia titia bi tai banai dia nai, etu prithibi, utu kheti khan bi nohoi. Etu prithibi laga, utu balu laga, utu ucha bhag bi nohoi. Jetia tai tiyari kurisile, utu swarg khan, ami asile tate. Jetia tai rakhise, utu niche laga, utu muk opor te ekta gol. Jetia tai rakhisile, utu badal khan opor te. Jetia tai takot thakisile, utu niche laga, utu dhara khan. Jetia tai disile, utu samundar te tai laga niyom, tate utu pani khan nakuribo par tai laga kotha. Jetia tai rakhise etu prithibi laga utu niche pathor khan, titia ami asile tai kinar te, jinika ekjon dangor hoise tai logote. Aro ami asile hudai tai laga khushi. Khushi hoi kene thakise hudai tai age. Khushi lagisile etu prithibi laga utu thakia bhag te. Aro ami laga khushi lagia khan asile manu khan laga utu chokra khan logote. Etia etu nimite hunibi ami ke, oh bacha khan. Kele koile asis ase tai khan jun rakhi ami laga rasta khan. Hunibi samjhai dia aro papi dimag. Aro nakobi etu nohoi. Asis ase utu manu jun hune ami ke sai thake hudai ami laga dorja khan te, rukhi thake ami laga dorja khan laga utu khuri khan te. Kile koile jun pabo ami ke pabo jibon aro pabo malik laga utu morom lagya. Hoilebi tai jun pap kuri bia pai kene ami ke galti kure tai laga nijor atma logote. Tai khan sob jon khin kure ami ke bhal lagi moria. Dimak khuta khan chapter 9. Dimak aro okura. Dimak banaise tai laga ghor, tai kati kene ulaise tai laga satta khuri khan. Tai moraise tai laga janwar khan, tai milaise tai laga mudu, tai tuyari bi kurise tai laga khabole jaga. Tai phataise age tai laga chukri khan ke, tai hala kuri ase utu town laga bisi ucha jaga khan upor te. Jun bi ase sita, dibi taike khuri bole itu phine, tai hoile jun lagi ase bujia. Tai koise taike, "Ahibi, khabi ami laga roti, aro khabi utu mudu jun tu ami milaise. Charibi utu okura, aro jinda thakibi, aro jabi bujibole laga utu rasta te." Tai jun thik kure ekta phutani ke pai nijor nimite sorom. Aro tai jun kali kure ekta bia manu ke pai nijor nimite ekta mar. Thik nakuribi ekta phutani kuria ke, nohoile tai khin kuribo apuni ke. Kali kuribi ekta dimak thakia manu ke, aro tai bhal lagibo apuni ke. Dibi samjhai dia ekta dimak thakia manu ke, aro tai hobo aro bi dimak thakia. Hikabi ekta dimak manu ke, aro tai bisi kuribo hikibole. Utu malik laga utu bhoi ase dimak laga suru, aro utu pobitro laga utu dimak ase bujia. Kele koile ami pura apuni laga din khan hobo bisi kuria, aro apuni laga jibon laga utu sal khan hobo bisi. Apuni dimak thakia hoile apuni hobo dimak thakia nijor nimite. Hoile bi apuni phutani kuria hoile apuni ekla bukhibo itu. Ekta okura maiki ase hala kuria. Tai ase sita aro najane eku bi. Kile koile tai buhi thake tai laga ghor laga utu dorja te, utu town laga ucha jaga khan bhitor te ekta jaga upor te. Mati bole birai thakia manu khan ke jun chai thake sita tai khan laga rasta khan te. Jun ase sita, dibi tai ke khuri bole yate, aro tai hoile jun lage buji bole, tai koi thake tai ke. Cho kuria pani khan ase mitha, aro ruti lukai kene khaile bhal lage. Hoile bi tai jania nohoi, utu muri ja ase tate. Aro tai ke log kuria manu khan ase norok laga utu nichi khan bhitor te. Dimak khuta khan chapter 10. Solomon laga dimak khuta khan. Solomon laga dimak khuta khan. Ekta dimak thakia chokora banai ekta bhal lagia baba. Hoile bi ekta okora chokora ase tai laga ama laga utu ojon khan. Bia kham laga dun rakhia jaga khan eku lab laga nohoi. Hoile bi husa te thakia khan ulai de moria pura. Utu malik nadibo husa te thakia laga utu atma ke bhuka thakibole. Hoile bi tai philai de utu bia laga saman. Tai hui jai dukhia jun cholai ekta alsi hat pura. Hoile bi utu husiar laga utu hat banai de dhuni. Tai jun juma kure gorom homoi te ase ekta dimak thakia chokora. Hoile bi tai jun khumai dhan katia homoi te ase ekta chokora jun hobole de sorom. Asis khan ase utu thik thakia laga matha upor te. Hoile bi mara mari bon kuri de utu bia laga muk. Utu thik thakia ke mon di kuri kini ase asis. Hoile bi utu bia laga nam puchi jabo. Utu dimak thakia mon di pabo koi dia khan. Hoile bi ekta kam nathakia okora giribo. Tai jun birai sita birai jani kini. Hoile bi tai jun ulta kure tai laga rasta khan jane jabo. Tai jun suku mare hobole de dukh. Hoile bi ekta kam nathakia okora giribo. Ekta husa di thakia manu laga utu muk ase jibon laga ekta pani khua. Hoile bi mara mari bon kuri de utu bia laga muk. Khin lagia hilai de chakara khan, hoile bi morom bon kuri de sob pap khan. Tai laga utu hut khan bhitor te jun logote ase buji bole paria dimak pabo. Hoile bi ekta lathi ase tai laga utu piche phini nimite jun logote nai buji bole paria. Dimag thakia manu khan rakhi jania hoile bi, utu okra laga utu muk ase khotom osor te. Utu dhuni manu laga dhun ase, tai laga takot thakia daun. Utu dukhia laga khotom ase, tai khan laga dukhia. Utu usa te thakia laga utu kam lui jai jibon phine. Utu bia laga utu kuti pap phine. Tai ase jibon laga utu rasta bitor te jon rakhe samjhai dia. Hoile bi tai jon namane thik kuri dia galti kuri ase. Tai jon lukai khin lagia misa hut khan pura, aro tai jon koi thake ekta budnam ase, ekta ukara. Kotha khan laga utu bishi bitor te tate lagia nohoi pap. Hoile bi tai jon rukhai de tai laga hut khan ase dimag thakia. Utu thik thakia laga utu jiva ase bisaria chandi nisina. Utu bia laga utu mon ase olop dam laga. Utu husa te thakia laga utu hut khan khabole de bishi ke. Hoile bi okra khan mori jai dimag lagia nimite. Utu malik laga utu asis itu banai de dhuni aro tai namile dukh itu logote. Itu ase khilia nisina ekta okra nimite kuribole bodmas. Hoile bi bujibole paria ekta manu logote ase dimag. Utu bia laga utu bhui itu ahibo tai upor te. Hoile bi utu husa te thakia laga utu lagia kuribo monjor. Jinika utu hawa pani bar hui jai, inika ase utu bia laga khotom. Hoile bi utu husa te thakia ase ekta hutai thakia nichi pathor. Jinika tenga pani tat te aro jinika dunga utu suku khan te, inika ase utu alsi takhan nimite jun phataise taike. Utu malik laga utu bhui lamba kuri din khan, hoile bi utu bia laga utu sal khan hobo chutu. Utu husa te thakia laga bhabona rakhia hobo bhal lagia. Hoile bi utu bia laga mon pura lagia hui jabo khotom. Utu malik laga utu rasta ase dakot utu sita nimite. Hoile bi bia pura khotom hobo galti kam kuria khan nimite. Utu husa te thakia ke khitai di ketia bi nahatabo hoile bi utu bia nathakibo itu prithibi te. Utu thik thakia laga utu muk ane ulai kene dimag, hoile bi utu khechera jiva ke kati kene ulabo. Utu husa te thakia laga utu hut khan jani ase ki mani bole pare, hoile bi utu bia laga utu muk koi thake khechera khan. Isor para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aro povitra atma he apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Isor he sob manu ke ashirwad dibe. Jai Masih.